movimiento naranja, papi. Mírame todo el tiempo. Movimiento naranja. Dale un poquito para atrás, papi. Dame una miradita siempre, gordo. Dale. Dame una miradita siempre. Yo me mantengo mirándote. Vale, vamos a tornearnos para que. Dale, ya te grabé un par de segundos, papi. Mira para allá. Ay, máquina. Estás equivocado. Ahora el de Cepillo no quiere trabajar, está de vacaciones. Ah, papi, te estoy grabando, tranquilo. Eso lo barran ahora, papi, tranquilo. Ah, no, sí, papi, movimiento naranja. Qué claro.